Yeni bir videodan daha herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Yeni Renault Megane E-Tech. Efsane modeller arasında kendisine silinmez bir yer edinen Megane artık tamamen elektriğe yenilmiş durumda. Yakın dönemde içten yanmalı motorlara sahip modellerin tarih olacağı otomotiv dünyasında tamamen elektrikli motoru, SUV özellikleri ve üstün teknolojileriyle yeni Megane E-Tech'te bizi neler bekliyor? Öğrenmeye hazır mısınız? Geleceğin Megane'ını yakından tanımadan önce bizi abone olmadan takip eden sevgili izleyicilerimize kanalımıza abone olmalarını, videoyu beğenmelerini ve sevdikleriyle paylaşmalarını hatırlatmak istiyorum. Şimdiden çok teşekkürler. Yeni Megane E-Tech'in önceki Megane'larla teknik anlamda hiçbir bağı bulunmuyor. Renault-Nissan-Mitsubishi ortaklığı Allianz tarafından üretilen yeni Megane E-Tech'i adet yerini bulsun diye içten yanmalı motora sahip Megane'la kıyaslayacağız. Nissan Ariya ile birlikte CMF EV platformu üzerinde üretilen yeni Megane E-Tech'e önden baktığımızda onun elektrikli bir otomobil olduğunu hemen fark ediyoruz. Önde yeni Renault R logosu ve onun iki yanında standart olarak gelen LED Pure Vision farları tasarımlarıyla oldukça şık gözüküyor. Tam karşısından baktığınızda kısık gözleriyle size gülümsüyormuş gibi görünen yeni Megane E-Tech'in LED gündüz farları tasarımı tamamlıyor. Yekpare bir görünüme sahip ön taraftaki en hareketli parçayı tampon oluşturdu. Donanım seviyesine göre altın renginde ya da farklı renklerde gelen trim parçasıyla bu tampon tasarımını ben oldukça beğendim. Bu haliyle C-SUV segmentinde yer alan yeni Megane E-Tech'in ön tasarımı benden ilk artı puanını almayı başarıyor. Yeni Renault Megane E-Tech'in profiline geçtiğimizde C-SUV dünyası içerisinde nadir göreceğimiz bir tasarım bizleri karşıladı. Yeni Megane E-Tech'in profilini Megane Hatchback ile kıyasladığımızda teorik olarak birbirine benzeyen bir dil görüyoruz. Şık bir tasarımın yanında rüzgar direncini de azaltmak isteyen Renault, yeni E-Tech'in profilinde sert çizgilerden kaçınmış. Düz ve pürüzsüz ilerleyen profilde belirsiz yüksek omuz çizgisi yeni Megane E-Tech'in olduğundan daha yüksek görünmesini sağlıyor. Bununla birlikte özellikle lüks otomobillerde görmeye alışık olduğumuz elektrikli kapı kolları da yeni Megane E-Tech'te standart olarak sunuluyor. Oldukça şık gözüken bu kapı kollarında her ihtimale karşı klasik anahtar yuvasının da bulunması yine benim oldukça hoşuma gitti. Arkada ise kendisini Clio'dan oldukça iyi hatırladığımız C sütununa gizlenmiş kapı kolları bulunuyor. Böylece yeni Megane E-Tech'te coupe SUV havasını yaşıyoruz. Yeni Megane E-Tech'in sağ tarafına geçtiğimizde ise üzerinde R logosu silüeti bulunan şarj kapağı yer alıyor. Ayrıca jant boyutları ve seçeneklerinde de oldukça cömert davranan Renault, yeni Megane E-Tech'te iki farklı tasarımda 20 inç boyutunda jantlar sunuyor. Giriş seviyesinde ise yine iki farklı tasarımda 18 inç boyutunda jantlar geliyor. Oldukça şık ve tarz görünen bu jantlarla yeni Megane E-Tech karizmasına karizma kattı. Renk seçeneklerinde de birbirinden güzel alternatifleri seçebilirsiniz. Bu seçeneklerin arasında lansman renginde olan Rafale grisi, şist grisi, Midnight Blue, ateş kırmızısı, elmas siyahı ve buzul beyazı renkleri bulunuyor. Aynı zamanda çift renk seçeneği de yeni Megane E-Tech'te seçiminize sunuluyor. Yeni Renault Megane E-Tech'in arka tarafına geçtiğimizde Renault tarihi boyunca yapılan en iyi tasarımlardan biriyle karşılaşıyoruz. Yeni Megane E-Tech'in arka tarafını Megane Hatchback ile kıyasladığımızda Renault modellerinden aşina olunan bir tasarım dilini görüyoruz. Ön taraftakine benzer şekilde gayet ince bir forma sahip stoplarda Micro Optical LED teknolojisi kullanılıyor. Bu teknolojiyle oldukça etkileyici görünen yeni Megane E-Tech'in arka stopları onu trafikte arkadan takip ederken size iyi bir seyir zevki yaşatacak. Önden arkaya eğimli şekilde gelen tavan çizgisi ufak bir cama kendisini teslim ediyor. Bu kadar ufak bir camda geri görüşün biraz zor olacağını tahmin eden Renault, birazdan tüm detaylarını ineceğimiz teknolojileriyle bu soruna çözümü bulacak.
Arka tarafta en büyük eleştirimi ise arka cam sileceğini yapacağım. Böylesine sade ve şık bir tasarımda spoiler altına gizlenmek yerine suratta çıkan sivilce misali konumlandırılmış arka cam sileceği benden eksi puan alıyor. Buna ek olarak bagajın tam merkezinde yeni Renault logosu ve model isim yazısını görüyoruz. Elektrikli olarak açılmayan bagaj kapağını açmaya yarayan buton da oldukça mantıklı şekilde yerine koyulmuş. Aşağıda ise tıpkı önde ve yanda olduğu gibi piyano siyahı rengindeki tampon tasarımı oldukça şık gözüküyor. Difüzör üzerinde geri vites lambası bulunan bu tamponu ben oldukça beğendim. Yeni Renault Megane E-Tech boyutlarıyla Megane Hatchback'e kısmen benziyor. Fakat elektrik motoruna sahip olmasından dolayı iç mekandaki yaşam hacmi Megane Hatchback'e göre bir hayli fazla. Yeni Megane E-Tech 4210 mm ile Megane Hatchback'e göre 149 mm daha kısa, 1800 mm ile 14 mm daha dar ve 1505 mm ile 60 mm daha yüksek boyutlar sunuyor. Dingil mesafesinde ise 2700 mm ile Megane Hatchback'e göre 30 mm daha uzun olmasıyla ön plana çıkıyor. Yeni Renault Megane E-Tech'in gördüğünüzde oldukça beğeneceğiniz teknolojilerle dolu iç mekanda bizi neler bekliyor? Öğrenmeye hazır mısınız? Yeni Renault Megane E-Tech'in iç mekanına geçer geçmez gerçekten etkileyici bir kabin tasarımı bizleri karşıladı. Equilibre, Tekno ve Iconic isimli 3 farklı donanım seviyesinde satın alınabilen yeni Megane E-Tech'in iç mekanında trim parçalarının %95'i geri dönüşüm malzemelerinden üretiliyor. İç mekana adımımızı atar atmaz, üzerinde yeni Renault logosu bulunan altıgen formundaki direksiyon simidi dikkatimizi çekti. Üzerinde süper spor otomobillerinden hatırladığımız mod seçim tuşu bulunan bu direksiyon simidini ben oldukça beğendim. Onun hemen arkasında OpenR isimli 12 inç büyüklüğünde tamamen dijital gösterge ekranı yer alıyor. 1920'ye 720 çözünürlüğündeki bu ekran üzerinden yeni Megane E-Tech ile ilgili tüm bilgilere anlık olarak erişebiliyorsunuz. Onun hemen yanında ise standart olarak 9 inç büyüklüğünde olup en üst donanımda 12 inç büyüklüğünde dokunmatik bir multimedya ekranı bulunuyor. Google ile birlikte geliştirilen Android işletim sistemine sahip bu ekran üzerinden araçla ilgili tüm ayarları hızlı şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. 3. nesil Snapdragon otomotiv kokpit platformu üzerinde geliştirilen yeni Megane E-Tech ile teknoloji konusunda standartların üstünde bir deneyim yaşayacaksınız. Bununla birlikte ekranın altında fiziksel tuşlarla yönetilen klima kontrol ünitesinin varlığı da beni mutlu etti. Onun hemen altında ise kablosuz şarj standı ve USB-C bağlantısına yer veriliyor. Dış mekanda da konuştuğumuz dar arka camın görüşünüzü kısabileceğini düşünen Renault, dikiz aynası kamera sistemi sayesinde bu sorunu ortadan kaldırıyor. L şeklindeki konsolun tasarımında dikişli, hafif orta sertlikte kaplama malzemeleri kullanılıyor. Bu kaplama malzemelerinin arasında suni deri ve alcantara seçenekleri bulunuyor. Aynı zamanda müzik konusunda da kullanıcıların zevklerini düşünen Renault, yeni Megane E-Tech'te Harman Kardon ses sistemi opsiyonuna da yer verdi. İçten yanmalı modellere göre daha az teknik parça içeren yeni Megane E-Tech'te oldukça fazla küçük eşya gözüne sahip olacaksınız. Bu alanların başlıcaları orta konsol üzerinde irili ufaklı birçok saklama alanı, bardaklık ve kol dayama olarak karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte elektrikli olarak hareket edebilen koltuklar da sınıf standartlarını karşılayacak düzeyde konfora sahip. Yeni Megane E-Tech'in arka tarafına geçtiğimizde oldukça ferah ve geniş bir yaşam alanı bizleri karşılıyor. Ortada bir şaft tünelinin bulunmayışı nedeniyle arka tarafta daha rahat seyahat edebilirsiniz. Aynı zamanda arka yolcular için orta konsol üzerinde havalandırma menfezleriyle birlikte 2 adet USB-C bağlantı noktası bulunuyor. Yeni Megane E-Tech bagaj kapasitesi konusunda 440 litre ile hibrit Megane Hatchback'e göre 190 litre daha fazla hacim sunuyor.
Peki yeni Renault Megane E-Tech'te üst düzey bir konfor yaşamamızı sağlayacak gelişmiş güvenlik ve sürücü yardımcı özellikleri neler? Hep birlikte öğrenelim. CMF EV platformu üzerinde üretilen yeni Megane E-Tech'te konfor seviyenizi bir hayli arttıracak bağımsız süspansiyon sistemi bulunuyor. Buna ek olarak gelişmiş sürücü yardımcı özellikleri arasında Start Stop, hız sabitleyici ve şerit takip asistanlarını birleştirerek yarı otonom bir sürüş deneyimi yaşatacak aktif sürüş asistanı, yol üzerindeki tabelaları okuyarak aracın hızını kurallara göre ayarlayan akıllı hız sabitleyici, istenmeyen ufak kazaları önlemek için tehlikeli yakınlaşmalarda otomatik fren yapan çarpışma önleyici asistan. Bu özelliğe ek olarak geri manevralar için arka acil fren sistemi, özellikle şehir içinde kullanıcılara büyük kolaylık sağlayıp aracın kendi kendini park etmesini sağlayan otomatik park asistanı, dört bir yanında bulunan kameralar sayesinde anlık olarak çevrenizi takip etmenizi sağlayan 360 derece kamera sistemi ve çok daha fazlasına yeni Renault Megane E-Tech'te sahip olabilirsiniz. Şimdi ise Megane E-Tech'in alameti farikası, elektrikli motoruna dair her şeyi öğrenmeye hazır mısınız? Yeni Megane E-Tech'in kaputunun altında ilk etapta iki farklı güçte motor seçeneği sunulacak. İlk sırada 40 kWh pillerle 130 beygir güç, 250 Nm tork üreten elektrikli motor bulunuyor. Sıfırdan 100'e 7.4 saniyede çıkabilen bu motorun maksimum menzili ise 300 km. İkinci sıradaki 60 kWh'lik pilden ise 218 beygir güç, 300 Nm tork elde edebilirsiniz. En fazla 160 km/s hıza ulaşabileceğiniz bu motorun maksimum menzili ise 470 km olarak kayda geçiyor. Ayağınızı gazdan çektiğiniz anda kendi kendini şarj eden piller sayesinde şehir içinde aşırı bir menzil kaybı yaşamanızın önüne geçilecek. Pil dolum sürelerinde batarya boş iken tam dolu hale 7.4 kW ile 8 saatte geliyorsunuz. Buna ek olarak 22 kW ile 1 saatlik dolumda 160 km menzil, 130 kW ile 30 dakikada 200 km uzun yol menzili ve 130 kW ile 30 dakikada standart kullanım için 300 kilometrelik menzil uzunluğuna sahip olabilirsiniz. Şubat 2022'de satışa sunulacak yeni Renault Megane E-Tech'in 35.000 ila 45.000 euro fiyat aralığında satışa sunulması bekleniyor. Yeni Renault Megane E-Tech'in baştan aşağı bilmeniz ve öğrenmeniz gereken tüm detayları bu şekildeydi. Ben Megane E-Tech'i oldukça beğendim. Özellikle C-SUV sınıfında da kesinlikle tercih ederim. Peki siz yeni Renault Megane E-Tech hakkında ne düşünüyorsunuz? Aklınıza takılan her şeyi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.